Lo, i le ngaih Zomipihte a kuam bang i dam kim tek hiam maw? Tuni takin ah kei Thomas Tuang in ah ZIUSA Zomi Innkuan USA kipawlna min tawh PAC Tongdam ci-in ah, leitung mun tuamtuam gam ah om i Zomipihte le a diakin ah hih USA gam ah om Zomipihte adingin ah, hih tengah, tu laitak USA politic dinmun a theisa zong tampi tak om ni, ahi zongin ah tangpi tangta in ah, i theih dan zong kibang lo thei ding tak ciangin ah a tel zaw deuh in ah, thu i mit sungah i muan mahmah hi hi ah, Pu Do Khup le Pu Kim Pu in ah, Pu Suan Kim in ah, i thacialnate hong mang in ah, mipihte a khualna uh tawh hih bangin ah a hun manphate uh a innkuanpih tawh family time a hun nuam a zat dingte hong piakhia hi tak ciangin ah a masa in ah amaute gel tungtang ah Zo hih lat a ngai ding Zomipihte aitang hi ta leh a diakin ah ZIUSA kipawlna aitang in ah lungdam hong ko masa ung ei. A diakin ah i theih dingin ah, i kitheih dan zong kibang lo ciangin ah Pu Do Khup pen a beisa in ah kum tampi tak ZIUSA zong makai nasem in ah president zong lai a, ahi zongin ah tua sung mah in ah UNO ah, hih ZIUSA kizop theih nading le kitheih theih nading ah laikung laidal tawh hun tampi tak bei in ah ma a pangte lakah amah khat hi. Bek tham lo in ah LZI leitung bup Zomi Innkuan kipawlna zong panmunte a na lap lai in ah tu laitak in hi leh Columbus ah City Hall ah kumpi, Columbus State kumpite, amah kumpi sungah na a sem khat hi cih tua pen, i hih bangbang in ah kitheih ding lunggulh hi tak ciangin ah tua kipulakna hong nei masa ning. Tua ciangin ah Pu Suan Kim zong ZIUSA kipat lam mah in zong amah zong a tung baih lam nen ah amah pen Mali a tun lai in ah zong UNHCR ah campaign in ah mipih sapihte adingin ah a luangkham liang in ah, mipihte sapihte hamphat nading khualna tawh a siam le a theih Pasian piak hi Manglai Mangpau siamnate tawh campaign in ah deihsak takin ah na phu in ah hih takah Tulsa tun ciang zong ZCF khawng hi ta leh, ZIOK a zong secretary khawng mah panin ah veina na nei in ah na sem bek tham lo in ah tu laitak real estate ah maw realtor a sem hi in ah tua mah in zong, a nai a gamlate zong aman deihsak in ah, podcast te bawl in ah YouTube khawng ah zong thu a gengen khat le mipi a vei mahmah khat ahi ciangin ah hih lak a ngaite in ah a omna mun ah ahi zong a nai a gamla tha pia in ah ama podcast te zong YouTube channel te zong subscribe bawl in ah like and share te bawl in ah bek tham lo in ah a realtor vai zong i theih inn le inn zuaknate a theih lo om leh, a nai a te nong na zang in ah cih bangin ah amaute in ah a theihna a pilnate hong kipiakkhiat mah in ah mipi in zong tua bangin ah hiah Pu Do Khup ahi zongin ah Pu Suan Kim zong tha pia tek ni ci-in ah, ZIUSA kei PAC Tongdam ah PAC ah chairperson ka hihna tawh kizui in ah mipi mai ah amaute gel tungah i lungdam kohna in amaute a hihnate theih in ah tha pia tek ni. Mailam ah zong Pu Do Khup le Pu Suan Kim te zong hih bangin ah mipi adingin ah na pilna siamnate hong kiluikhia zel dingin ah Zomi Innkuan zong lam etna hong nei ung ci-in ah tua pen zasak masa ning in ah hih bang i gen tak ciang amau zong theihna a muhna tan hong gen dingin ah discussion i cih mah bangin ah debate hi lo in ah discussion ahi mah bangin ah amau sang zong a thei zong mipi lakah zong om thei om lo thei ahi zongin ah hih Zomi Innkuan ZIUSA i cih pen kal lam di lam cih bang a ding thei leh, party khat peuhpeuh le kipawlna khat peuhpeuh hiamtawi khat peuhpeuh a langlek a thapia ding kipawlna hi lo in ah non-profit i hihna tawh, amaute gel tungtang ah zong hih bangin hong gen un ci-in ah pressure kipia lo maw, thu kipia lo in ah suakta takin amau hong gen ding a, tua pen nang san theih le nang san theih loh, tua mi in ah ahi zongin ah mipi tampite adingin ah hih ZIUSA in ah amaute gel banah mailam ah scholar te zong tampi tak a beisa in zong hong gensak khin zong om, professor te scholar te zong hih ZIUSA pen mipi aitang in ah platform bangin hong zang ding ah hong genkhia ding hi. Hong gen peuhmah in ah amau pen hih bangin gen un ci-a, thu kipia lo in ah suakta takin ah kigensak hi. Tua ahih tak ciangin ah amau hong gennate pen, hih bangin ah comment nong piak uh ciang le na ngaih uh tak ciangin ah nang a tawh kituak kei le zong mihing ei cia Kawlte in ah lallat sua kuai luai pai khon si le mate, i muhnate biakna vai leitung vai kibang kim lo ding hi. Ahi zongin ah amaute a na kantan le amau experience zui a a na kantan uh hong genkhia hi lel hi. Tua ahih tak ciangin ah i muhnate pen hong kibang lo ding hi. Ahi zongin ah, tampi takin phattuampih ding lamen i tak ciang tuni takin ah hih lat a kha hiang. Tua ahih ciangin ah a masa in ah Pu Do Khup in ah tu laitak hih Republican Party ah tu laitak Trump government ci ding hiam, hih i kumpi in ah diakdiak in ah zawng nek ngau in tuak cih dan in ah, travel ban cih khawng a kipan, tua ciangin ah hih immigrant vai a khakna, hong khakna gam 19 lakah Kawlgam khawng hong kihel in ah, i cih takin ah ei Zomite bang zong Christian hi in ah, Christian tawh hong kibawlsiatna tawh a tung hi napi in ah, a pawlkhatte hang zawng nek ngau in thuak cih dan, tua bangah i thuaknate bang hang takpi a, tua khit ciangin ah tua temporary protected status cih khawng, tua le asylum khawng, tuate pawl bang hang hong sukha to hiam cih tangpi in ah, ahi Republican te in ah bang hangin hih bang policy te hih bangin ah saingan hiam, Kawlte pau le cih pen a tangpi in ah, thu nong luisak nading tangpi tangta mipite in ah a tel a khawk in ah theih theih nading ah nang i katna, nang i mun a pan kumpi sungah nasem khat na hihna tawh dungzui in ah suakta takin ah nong gen nadingin ah nang hun hong laksak o leh, Pu Do Khup. Lungdam ei, Pu Thomas Tuang, nong introduce na tua hi in ah, hih bangin ah hun hong piak zong lungdam ing. Tua hi in ah, a masa in ah i gen nop ah, legal advice hi lo in ah, mimal muhna kanna zui ah khat kihopsawnna dan hi. Tua hi in ah, a diakdiak in ah, lenga Pu Thomas Tuang i cih dan mah in ah, tunai thupiang teng tawh ngaihsun leng US pen, ngammi, US ngammi citizen om in ah, tua khit ciang ngammi ahi lote panin ah a visa na min gen leng immigration le non-immigration visa ci in ah, immigration cih ciangin ah pemta, non-immigration cih ciangah pemta hi lo in ah a zin pak ci mai leng maw, in ah visa zong a nam tuamtuam om dan suak in ah, tua khit ciangin ah, TPS i cih temporary protected status, asylum le refugee cihte hi in ah, tua nam thum teng en pak leng immigration visa ah a tamzaw i theih ding in ah green card hi in ah, tua pen permanent visa hi in ah, gentehna bang student visa bang ahih leh kum tua ah sang kah ding cih ciangtan om in ah, green card ahih leh permanent ahi dan mah in ah, visa permanent hi in ah, tua pen ngammite a hong hi lo in ah, visa mah hi in ah, tua i green card le ama i a omna gamdang mi hihna passport tawh a nih a len khawm dan suak in ah, US passport len lo. Tua khit ciangin ah temporary protected status te i cih ciangin ah US gam sungah om khin in, tua mun panin ah ama i ngam ah vaipiang omna, gentehna bangah civil war, Kawlgam dan in ah kilemlohna, gal kidona le a tuamtuam haksatna a om ciangin ah zazi a dingin ah a gam hihna tawh a group dan in ah tua US Congress mah in ah zong 1990 mah in ah pass in ah tua tawh a na bawl hi in ah zong i theihsa tek mah ding ahi, Congress in ah law pass in ah ahi zong executive level ciangin ah, President i makaihna tawh department te in ah a van zel dan suak in ah tua pen temporary protected hi in ah, ahi zong a mimalte in ah, tua gam sungah kihelte in tua PTS status a dingin ah register ding cih dan suak hi. Asylum ahih leh US gam sungah om sate ahi kei leh US gam lutna entry point lutna munte pan in ah US gam ah buk theihna maw, asylum cih ciangin ah bukna khulung khuen kisiau thei dan suak in ah tua pen mimal vai hi zaw deuh in ah, ngam buaina a om zaw deuhte ah tua dan a siau tam zaw deuh in, ahi zong ngam hoih lo, ngam hoih lo tawh kisai lo in ah, gentehna bang US khawng a zong, a tam het lo hangin ah England khawng, UK khawng, ahi kei leh Europe lam Germany khawng pan cih dan zong, asylum US a siau om ah, US gam mi mahmah in ah zong ngamdang ah asylum a siau om leuleu cih dan hi in ah, tampi in ah i tel zawk deuh ding ahi. Russia bang US gam mi bang hi leh, zalam in ah, bangci dih ahi, i online vai tuamtuam khawng te zong maw, a siau om, Snowden hiam a te tua dan khawng zong tu dong mah cih dan om in ah tua pen asylum hi in ah mimal vai zaw deuh in ah mimal i lauhna zui ahi in ah a gam vai tawh kisai lo. Refugee ci leuleu ciangin ah, gam khatna, gam nihna, gam thumna i cih dan mah in ah US gam ah buk theih nadingin ah gamdang pan in ah immigration vai tuamtuam tawh hi in ah, US a lut hi in ah, a lut ni mah in ah zong a green card kipiak pah lo hi hang in ah, green card a piak ni, a lut ni mah in ah kiciamteh pah suak in ah, kum khat ciang in ah kinungsiau kik in cih dan hi in ah, a gen zo zo le hang in TPS i cih dan mah in ah temporary, zazi i cih ciangin ah permanent hong hi lo, tua hi in ah, i gam i hoihna zui tawh, kha 3 kha 6, ai kei la kisap le tettan tu ding cih dan hi in ah, tettan hong tu zel in ah, Biden hun sung hawng in ah zong, Trump hun ah zong tettan tu in ah, November kha a bei ding pen, tua pen tettan tu nawn lo dan a suak in ah, ahi zong, ki bang ci dia, transition, kilaihna hun ding in ah ni 10 hong pia dan in ah, January 26 ni in ah tua pen Kawlgam i hihna TPS tawh a bei ding dan suak. Bang paulap uh hiam cih leh a diakdiak a pen Kawlgam pen election zong om ding, tua khit ciangin ah, a kidodo i om sa bang a kido lo pawlkhatte zong amau na kimu in ah ceasefire khong na kikum. Tua khit ciangin ah NGO pawlkhat in ah zong na kikum cih dan, khantohna lam ci in ah, a hoih lam a musak ci ziau leng maw, a siatna lam en leng zong om dan mah, a hoihna lam na zui in ah tua pen hong ngaihsutsak dan hi in ah, a diakdiak in ah, a beisa hun bang hi leh Secretary of State mate hi, Kawlgam Kawlpau in a gen ziau le နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီး bangin a genna TPS pen temporary hi in ah permanent hi lo in, a ciahkam lo bang khong nom le a sailam siau ding cihna hong hi pah hi cih dan in, a sailam siau ding ci in ah June kha, tukum June kha mah in ah gam 19 teng mah hong om in ah travel ban hong om in ah, ahi zong, African gam mi in ah, US galkap nih hong thahna zui in ah, gam sung pen, hih gam 19te i sung pan in ah hoihtak in ah US a omte pen kivet lo mate, kisitsi lo hi, Biden hoihtak sitsi lo hi cih tawh, sitsi kik ding cihna tawh, immigration lam teng khempeuh pen zazi peih pen mate hong khaktan cih dan in ah kei tel dan hi in ah, bang ciang khaktan ding hiam zong kithei lo, a long time ci pong in ah, ahi zong a hun zui le court ah a kifaihna zui in ah tua pen hong kithei teuto ding ci, a masa in ah tua hong kum nuam phot ing ei, lungdam ei, Sia Tuang. Den ciang in ah behlap khat hong om le zong ci kei ni in ah. Aw. Lungdam peuhmah in ah, tua tungtawn ah Pu Suan Kim in ah kikum to ni in ah, mipi a diak in ah a hualpi, a generally in ah, Pu Do Khup in ah hong gen in ah, tua tungtang in ah Pu Suan Kim in ah, ei Zomite zong hon kong zina le sangkah kawm in ah om le a patau zong a theithei zong om ding. Ahi amau i, amau le amau individual in a patau kei phial zong in ah ei a lung i mawhpih te ei zong in ah, tuate ading in ah hih teng pen Zomite in ah bangci leng hih teng panin ah kisuakta thei ding hiam, ahih kei leh bangci kihandle leh, den ah, hih TPS panin ah asylum ahi zong tua khit ciangin ah, hih green card vaite bang dinmun ah, nang i dinmun panin ah den ah i ki introduce mah bangin ah Malaysia pan UNHCR vaite tawh nang, na nong khadeih ci diam ka cih nopna, Kawlgam pan nong taikhiat lian le hih UNHCR tawh a, Kawlte pau le a cin le khat maw ki, hih khat nei tak ciangin ah, a Zomite ading hih tungtang teng ah tua Doctor Do Khup hong genna tungtang in ah, nang Zomite in hih teng pen hih ci bangin kihandle le kingah ding hi cih knowledge nong piak dawh zah ah Pu Suan Kim in ah hun nong lak nading in ah maw, nang hun suakta takin ah na mic hong hong en la hun hong lau le. En tua tungtang ah ei zong bel theih luat le gen gawp ding om sa kei mai ing in ah. Khatna, US President pen Pu Trump, ahih kei leh Pu Do Nang a kici ei zah khat a, ama pen, bangci te a, Mikang pau le unpredictable maw, genkholh gawp theih loh cih thu hi in ah, tua kikal ah, ei mite TPS a tam lo dingin deih ka ing. In a om zel om mah inteh, ahi hang TPS a tawm dingin tuat pong ing. Tua lo student visa le a tuamtuam dangte, tua ciang green card na ngen zong ei mite a tam khol lo mai ding a tuat ing. Tua le tua nung a, Afghanistan huhau a hong hih vat pian hong suak in ah, Kawlgam pen ka ngaihsutna le Pu Trump i ngaihsutna kibang lo hi lel in cin. Ong khoih nop pongmawk man hi inah, tua gam 19-te en le hang inah, Kawlgam pen siang gen leng civil war a om zenzen hanga hih terror cih siatna, siatna tum ngiat gam namte hi lo. A diakah generally Buddha gam, Kawlgam pen Buddha hi inah, Buddha i cih pen religion of peace, daihna tawh kipawl, mi siatna ding a zong lo masa lo pawlpi lam banga kingaihsun. Gentehna in siatna zong pawlpi cih pen Islam, a diakah hih radical Islamism, hih radical Islamist cihte pawl pen mi gilo ngiat a a kituat hi in. Buddha pen tua dan a kituat khol lo. Tua ciang gam 19 Kawlgam a pak kiau pen a kheltat pian a mah tua tak a tua i ve travel ban ci inah 19 lek a Kawlgam pasak in, tua lo langkhat lamah en leuleu leng tun TPS pen 2026 pana bei ding Kawlgam pa leuleu. Tua ciang tua tegel pen kihuh lo sa kai ve maw. Gamsia 19 lakah a ciapteh leh TPS pen a nutsiat ding Kawlgam ah a pen, aw, gamsia hi mawk na lem nai lo a cih ding hi inah. Tua gamsia mahmah 19-te lak pana tun, aw, hoih ta lelei cih ziaute pawl pen hi lulup pian veve maw, tua ci Pu Trump lampang pan. Ahi zong kei ngaihsutna bel Zomi dinmun lian pan Pasian hehpihna tawh Zomite a tam lo ding ngaihsun ing cih tua ciang hong gen pak nuam ing. Tua leh, a zom a, tua thu tawm khat kong upsak nop khat om vat inah, a lemdan a Pu Do Khup inah tua Pu Suan Kim gen tungtang ah Kawlgam pen, na nih un na gen tua kong ngaih tak ciang inah Kawlgam pen hoih nai kikeuh lo ci mai ni maw, civil war pen nidang sangah zong a piang ngei nai lo, naksian mahmah inah. Tu le tu bang zong election bawl ding a ciang Tedim gambup, Tedim miuh pawl lian lo siah bang zong bawl thei nai lo ding cih dinmun a om inah. Ahi hanga, tua dana USA kumpi hi zah ta inah, tua Pu Suan Kim cih dan lian inah ong a man gam hoih ta hi cihna pen no i muhna ong gen un la ken. Nidang pek inah ahi a galkap kumpi lian pen mipil lian, laitan sang lian a tam loh uh hanga, kei ka na kan na khop ah General Than Shwe te a kipan a sanction tuak ngengngek un ah tuate a kiphelh nading a a diakdiak hi USA bang ah lobby hi lam a Sydney te cia le un ah, sum tampipi a million tawh a khemsak uh pen tutung pen a lawhcing tua hang ai tam. Mete tua note ong gen dan bang le Kawlgam pen hih 19 lakah a pah kihel huai het lo dinmun ah om napi in ah, lipkhap huai dinmun ah nak om lo mahmah napi, mipite haksatna tampi tak hih banga USA gam thupi khat in ah, mipil misiamna gam khat in ah, hihte lakah ong koih pen tua lobby te hang ai tam, tua puaih, Pu Do Khup in ah le tua tawh kizawi tawnin nang i muhdan, a kal helh khat in nong kuppih thei dia, tua khit ciang Pu Suan Kim zong na kiging in la maw. In tua thu khat ong helh vat ning ei, tua hang ei, tua lobby te sep hang ei hiam, mate, ai diam cih tua comment ong nong pia thei dia Pu Do Khup. Pu Suan Kim i cih dan mai in ah, Pu Trump bel unpredictable gen nak mah maw, bang ci dia, a hun zui a kilai ziauziau thei cih dan mai in ah, ken zong tua hang mah in ah, Pu Trump pen a kisam sa zah sang in ah zong ka nungzuihna tamzaw in te in ah, a thugen khat peuhpeuh khawng ahi zong tua dungzui mah zong a leitung bup le a US vai, vai tuamtuam ah zong kilaihna tam in ah. Tua hi in i theih sa tek mah bang in ah a tam masa lai in ah, a tomno in ah mipi thei ziau ahi Muslim ban cih dan in ah Muslim gam teng bek ong koih ciang a court ah zong lel ci mai leng amah a vai pen a thu hoih mahmah Kawl ngam i security muanhuai nading cih bel ong om in, ahi zong a bata yi lam in ah Muslim te bek hong hih ciangin ah tua tawh hong lem lo dan suaksa ing. Tua dungzui in ah zong tu tung pen hong kimix zaw deuh ding a, Pu Tuang i na gen dan mah in ah Buddhist khawng zong hong na om cih dan hong om. Tua khit ciangin ah i Secretary of State i a nu le pa i ngam uh Cuba nangawn zong hong om maw, tua hi in. A tap in ah, Pu Trump i nung deuh in ah a gen dan in ah bang hiam cih leh, mi refugee ahih kei leh asylum siaute in ah US ah hong om uh ciangin ah amau i nung pen kizui thei lo. Amau i omnate kiangah, amau i hong paina ngamte kiangah, ei, hih pen mi hoih maw, mi hoih lo maw ci a hi thauhkhansa, ahih kei leh va sitsak ding cih pen zong lem lo ciauciau maw. Kuaman zong hong pia lo ding. In a lem penpen ah tua dan a a gam kician lo, hoihtak a i system tawh kituak lo, a kikan thei lote pen letkhan lo ziau ding, tua le vai aw cih dan hi. Hong deih lo na lakah a pa dan i dinmun na zui in ah cih dan in ah mu ing. Tua khit ciang tua pen hong kibehlap bek dan hi in ah June kha in ah zong tua ngam teng mah hi in ah a gamzah mah zong a kibang hi in. Tua khit ciangin ah DHS Secretary nu in ah zong ngam 30 val in ah khanto ding ci in ah tua zong a sawt lo hong behlap lai ding ci dan hi in. Amau muhna lam panin ah security zui in ah vetting pen hoihtakin a kician a sep thei lohna ngamte hi in ah tua teng pen, tua panin ah lut kei zaw le ei a dingin ah vai siang kisem thei lo vet in ah tua in ah amau i kisapna mah suak, amau gam kisapna mah suak ci dan hi in. Pu Trump bel tom ngen leng a Zote le a kician teng a deih dan pian in ah tua lo pen, a vai nawngkaite pen zong na sinsau khol lo, na lungduai khol lo ci mai leng zong a kikhial lo ding dan suak. Tua khit ciangin a ding a, Sia Tuang i gen dan mah in ah lobby ci in. Tua pen bang ciangah huzap ding hiam cih leh, ahi zong a zia gamzah a teng mah zong a kibang dan suak hi in ah, i Kawlgam pen hong hel tuam hi lo ahih ciang tua i effect zong om lo bel kici thei sam lo maw in tua dungzui in ah. Tua khit ciangin ah Pu Trump bel a Zo zawte ahih kei leh vai khat peuhpeuh pen ei ngaihsut dan ah hong hehpih inteh, ahih kei leh ei hoih lo ciang cih lam hong hi lo in ah, a huampi ah en ziau dan pian dan hong suak in, ei tel dan in zong tel khol lo, ei muh dan in ah zong ngaihsun khol lo ding in ah, a vai lem thei thei ding lakah a kikal ah cianiat zong kikhan pian hiam cih dan pian zong tua lam hi mai ei, kei muh dan. Lungdam ei. Aw, Pu Kim Pui in ah tua vai tawh kisai in ah, i dana ci mah bana a UNHCR te i process te bangci dia, a sit dan te maw, gentehna in RST pan ei zong tua ciangin ah bang i a lawaka i cih tua immigration cih khong nang nak tel mahmah ding ci le. Ahi zongin ah tua i zak dan in ah hi leh 2021 nung siah Biden i lak teng focus pian uh cih teng khong tua ahi zong. Tua ciangin ah, dena lobby vai khong a kihel zo diam nang i san dan teng, tua nong pih thei diam Pu Kim Pui in ah tua nong lau. A huampi a bel ei vetting tawh kisai pen kei bang zong tam tel keng. Tua ciang kei UN sep ci leng la tuma kum 20 hi kei ta mawk in ah 2006-7 pawl sung hi in ah sawt kei ta. In ah tangval no lai hi in tel luatna tawh kisem hi lo in a veina tawh kisem hi in maw. In tua sawt peuhmah ta in a huampi a a gen uh ciang bel Afghanistan pan a a lut pen nawh process bel nasia mah, rapid mahmah ci maw, nasia mahmah ci. Tua bel kigen mahmah, nasia mahmah hi ziau. A lut a lut hi mai. In tua bel nasia mahmah. Tua kinusia zong tampi tak om lai veve a diak a. Campaign a sem khate, thaulanji a huh khate, lai US in lai a piak Afghan te tam ci da tam. Tua bel hi mah. Ahi zong tua tawh kisai lian bel khat ah, Pu Trump i gen zong bel nialpih ngam tuan keng, zong uppih ngam tuan keng. Khatna Trump pen, den a i gen dan ah, muhdah ding a zong ka aw kiza mah mate. Kiza mai. Ok. Ka TV hua cia cia. Muhdah ding a zong la phal keng, ngaihluat ding a zong la phal keng. Pu Trump pen a muhdah in muhdah bawl ding ci leng president lakah a tam masa bang pen a top 10, a sia pen president top 10 sungah kihel. Tua hi in a muhdah tam ci dah tam. Tua mah bang a la a ngaiten la ngai cita ngai pawlkhat bangin, Franklin D. Roosevelt, President, Democrat te President pa bang a dem nuam a tun credit a la la hi a ci ci zong om. Hin muhdan tuamtuam om in cin lobby tawh kisai lian khat leuleu ah, Pennsylvania a cihna mun Afghanistan a kinutsiat cianga Pennsylvania tua nidanga Saudi Arabia le US in a Afghanistan te, Soviet Russia te khut sung pan hun dinga a kipat lai a zatte uh Pennsylvania mite tuate bang hileh Al Qaeda te bangin zong a nuai zel hi na, tuate pen minam khat a khauh zaw deuh. Tuate bang pen a kinutsiat dinga galvan zong tam mahmah lai-in ko pen bangbang hi zongin ah hong huh ta peuh un ci-a Maryland, Washington DC ah nasia taka lobby bawl uh million tampi bei na hiang a tawp a taina ta gal tai veve tua pa zong maw. In ka gen nopna lobby khempeuh zong pen a hi ding zan lemsa keng. In a piang khin ahi lohna ciang, a pian khit lohna ciang kimu thei ci-in tua bangin gen nuam ing. Tua lo, khat ka thupi ka sak assertion ka bawl nop khat maw. Khat hi kha thei tam ci-a ka ngaihsut khat. Amah leitung pen kei ka phattuam a nang na phattuam leh a hoih ahi. Hin tua thuman bul a kipai lo. Human right focus a kipai lo lo. America bangin Middle East pen a gamtat luhek a mai deal dan khempeuh pen Middle East ahi nak leh human right buaina om le zong maisak. America diakin. A diaka Saudi Arabia cihte khong, Egypt cihte khong, human right a buai hang, UN in mawh hi a cih kei hang America in maisak. Bang hang hiam cih leh kei muhna 1956 kum a Suez Canal pen Egypt te na la in a, Egypt te na lak ciang a bang ngimna tawh la hiam cih leh, hih Suez Canal pen ei a hi lo hiam? British a hi kei, ei a hi. French a zong hi kei, ei a hi. Ci-in a Russia galvante deih taka a lei zawh zahzau lei a Suez Canal pen teng pai in tua pan a UK le French in zong lakkik nuam uh in. A lakkik ding ciang a lakkik bung le, mawk lakkik ngam lo in Israel sawl masa in Israel in pan in. Tua khit ciang amau va lut in. Tua tungtang ah President Eisenhower in phal het lo ahi ve. Phal het lo, tu laitak i buaina pen democracy le communist buaina hi in a, East Europe khempeuh pen communist piang mang khin. Hungary, hih ua tua na vei uh leh tua va lut un, tua taka gal lut nom leh tua va lut un. Ci-in tua tawh deih taka President, US President bekin England le France pen deih taka a thuhilh pen England bang Prime Minister te resign zo ek mawk in a, a resign bek hi loin tua tunga UK le France te humiliation pen amau in Nero and Emperor cihte ahi not lohna a kilang dikdeka a telsiangna uh. In ka gen nopna tua tungtang bang hileh US in pen Egypt a panpih pen hoih hi ci-a panpih loin Soviet Egypt tua bangin UK le French in nuaisuak le Middle East peuhmah pen Russia in ngahsuak ding. Europe khempeuh a ngah banah, East Europe khempeuh a ngah banah, huih zong ngahsuk lai leh lembet lo tua hi ciangah isolationism kizang thei kei ei. Ci-a, President Truman Doctrine hong behlap tohna Eisenhower in tua hi. In tua tungtawn a en ding leng tun hi taka Trump a pen ka muh nop, ka lunglut khat pen US in a met theih ding khat a om om ahi ve. Kawlgam ah heavy metal, rare earth nam nih a om tegel pen gamdang tampi a om se lo. Tua heavy rare earth te pen US in zong kisam mahmah. India in zong hel, US in zong hel. Trump ngiat in zong Min Aung Hlaing dangin lai khawng zong khak. Tua banah tu tungah TPS te pen a ciah thei taute gam hoih hi a cih ciangah US in election pen bangbang hoih tak kheu kei zong timat piuh hi ung. Min Aung Hlaing nang pen ko tawh na kizop nawn ve, kizom thei ding hi eng cihna lampi tawh zong kibang sa ing. Ahi zong tua bel khat le khat i bata pian dan, khat le khat i kamlet dan kibang kenteh, kei bel kamphen khat ngei kaina tawh kizui a, kei kamphen dan tua bang dan hi in cih tua tung themcik gen nuam ing. Lungdam ei, hih vai khat ah, hih USCIS te vai le hih asylum siaute vai ah, Pu Do Khup in ah nong koppih theih leh. Tua zi le pasal, hih tengah USA gamah tung khin zi or pasal khat peuhpeuh tung dingin amah gam mi hi ding. Tua pen a pasal ahih kei leh a zi Kawlgam om ding, tua a samte ahi zong. Tua ciang i pianna nu le pate a sam laite maw, a Kawlgamah gam nihna or gam khatna om dingin a tua a sam laite ahi zong. Ahih kei leh nu le pa, nupa hi tak tung ding a tate, Kawlgam ahi zong gam nihna omte pen sap theih maw, sap theih lo, tua gam 19 a banna a kihel kha diam cih nang i tel dan in ah nong kum thei diam tua mipi ai ding in ah maw? June kha in ah travel ban lai pen visa hamsa cih dan hi in ah immigration visa lam teng pen hong hon zaw deuh dan suak hi in, ahi zong tua nung kal lam deuh December kha in ah hong hih kik ciang tua mun ah hin nau song deng in zong ken zong na search kawikawi ing in ah I-130 i cih relative petition maw, zi pasal ahih kei leh immediate te, tua pen kiten thei lai cih ciangin bel sim kha veng maw. Tua hi in ahi zong tua immigration haw khat khempeuh pen zazi pei pen pending a process pen khawl cih dan in ah kei tel dan hi in ah, ahi zong tua khempeuh pen case by case le i tel lo zong om thei ciang maw. En zong kan tek in a lawyer tawh haw khat in ah tua pen kei i den deuh man zong ka kan na ciang ah hi in ah kiten thei in ah ahi zong delay mahmah ding a process te a omsa teng maw, tampi tak kisukha thei ding cih ciang tua dinmun in ahi zong anytime can happen suak dan ahi ciang mate, mai kal ah zong kilumlet thei cih dan kuaman thei khol lo in ah lungkiat gawp ding hong hi lo in ah tua dinmun pen kei telna dan tua dan hi. Lungdam ei. Aw, tua dan in ah lungdam peuhmah ei Pu Do Khup, tampi tak zong lunghimawh in tua dan a news tawh ki-update toto cih pen hih bangin ah tuni tak hih live hong ngaite mahmah zong na phattuampih lawh ding le lungmuanhuai maw, lungnopna i cih pen khatvei zan khat i mut theih loh bek zong, i patauh bek zong na i tel khawkkhawk loh man a kipatau thei mahmah in i mut cim lo lawh zong mi om thei in ah. A hiang tuni takin ah hiah hong na siasak un la, tua innkuan zi le ta, tua ciang nu le pa sam ding a hih USA citizen ahi khinte in ah bangmah a kikhak bit hi ci hi nai lo in ah tu ciang hiah Pu Do Khup in ah a na update na pen a process om hi ahi dong in ah nidang sang delay thei zaw ding a a kikhak bit tuate pen gam 19 sung i kihel hang in ah sukhan kikhak cip hi ci om lo in ah a lamet om mahmah hi. Ahi dong in ah tu hen a bat le zekai ding hi. In ah zong hong thu pen kikhel vai zong manlang thei ding hi ci hi in ah. Lungdam ei, tua bangin nong dawn kician mahmah maw. In ah Pu Kim Pu in ah, Pu Suan Kim in ah, ahi tu laitak a green card le citizen te a la ding a paite kilehkiksak cih vai kipatau pian ei ciang tua vai tawh kisai in ah nang i sandan, nang i pomzia bangtan bang in na om a, ahih kei leh green card khawng le citizen te a process te tampi tak man in ah kidin khawlsak cih pen mailam ah patauh luat in om ding hiam, ahih kei leh lamet bangcin om in na om hiam cih khat tua nong kuppih thei dia mipi telsiam ding in ah. Tuate pawl pen tu laitak a thupiang lian hi in ah koici pai taktak ding bangmah theihcianna om kei mai le kilawm sa ing. Khatna, a i thei thu a pen tun gentehna Minnesota bang tu laitak ICE ten focus in ah Minneapolis le Saint Paul khawng ki-focus in a tangthu teu deihtak a kisit taktak le pawlkhatte a sanggamte khawng tawh kiteng cih khawng, a zi le ta kisam in tuate tua bang a lut cihte tampi tak om kici. A hiang ken zong tua tawh kisai bel research pawl lian kingen tampi tak om in tua lo sum le pai gukna zong public fund te pen mi an lam pan ahi zong, koi lam pan ahi zong, a tuamtuam a system tuamtuam tawh gu. Pawlkhatte pen Somalia hoih taka na tung thei cih khawng. Tuate khawng zong a kankan a zuizui om in. Tuate evidence, proof, Trump administration a hauh semsem a, tuate tam semsem leh Lawaka issue pen haksa semsem dingin ngaihsun ing. Ina, hun khat ciang zong pen upmawh sang vai nawngkai zaw thei veve. Ahi hang unconstitutional maw, constitution sung mah, bawng sung mah gamtang tang hi, gamtang lo hi cih. Hihte pawl a sem a en ding pen khatna Congress, tua khit ciang a zomah thukhensat ding pen Supreme Court om ahih cianga bel a tawmtawm bel a uang lote, hun beisa i muh ngei dana a uang lote bel break a kang ding om zel, tua cia checks and balance mah thupi cih zing mah hi lo dia maw. Tua lo bel gen theih luat vanvan ken zong nei tuan keng. Tua le a next ah, foreign policy te i pai ma deuh lian khat in a tu laitak a hot pian hi Thai le India, Thai le Myanmar gamgi a tua zuaukhem online a kikhemna vaite sungah hi USA kumpi Congress in a phal i cih tua media khawng ah i muh hi gamgi siansuah ding vai a. Tu le tu in la Kawlgam lam panin a Newton KN sangam, KNU te bangin a, DKBA te i khut sunga om tua sepna bang amau va teng in a, tua pen international a investigation te sam, hihsak dingin a, ahi cihna vai tawh kisai in a, a KNU te la open mahmah, va sam mahmah, tua dungzui in a, ahi kumpi, USA kumpi la tua taka paisak ding cih. Tua thu leng om ahih tak ciang hih tawh kisai in a USA in a, action la zo tak mah diam amau tua a cih teng hua tenga thupiang KNU te i thupiang le, amau a computer te khawng a kipan a mi mat uh 900 val bel sauvei kem zo nawn lo ci a, ahi hang tua computer te international a investigator te na en hi leh thu khempeuh kithei ding suak ahih ciang USA ten tua ciang dongin a action la zo in na um hiam hi Kawlgam le Thai gamgi kikal a tua semte vai a, hua lamte kei nin tu laitak pen USA te i politic vai tuni ta a kikum ahih ciang tua U Du Khup in a, nong kum thei dia nang i tlom zia, nang i san zia le nana pan zia ahi zongin a. Kei kan zawhna ciangah, task force khat Department of Justice nuai-ah kiphuan khia maw. In Department of Justice i cih pen executive branch, Trump i branch a nuai-ah hi in a, a makaipi pen Sidney Cho hi in a, court system nuai hi lo maw. Tua hi in amau, task force i cih ciangin a temporary zazi hi in a, amau special case vai khat peuhpeuh kan ding in a, bangci hawh khat ding a thupiangte cih leh, direct in a US law a omsa teng in a a phak zawh lohna tua i scam vai khawng bang ahih leh a van ding in a cih dan hi in a, US, UK tawh ahi zongin Thai, Royal Police khawng tawh zong kipawl in a tua tawh a na kan hi in a, a makai pen kei i theihna zui amau i press conference bawlna zui ah DC panin a US attorney maw, Janice i cih, Fox News host ah tua pan a Trump in a aw khat in a beisa hun zong judge lui khawng zong hi in a, tua kumpi Sidney DC ne mi teng i kumpi Sidney nu i a makaih hi in a, tua tuamtuam tawh hi in pawlkhat zong, US a diakdiak a US pan zong a sum tampi om in a, pawlkhat ngahpih a ci tawh a billion sim bang hi ding, mailam a bang pai lai le billion tua zah ding ci. Amau i lunghihmawhna pen amau i US gam sunga, US gam mite i interest na zui a maw, tua hong hih toto dan suak in a, KNA khawng ahih kei leh DKBA cih khawng zong sengsen cih khawng le tuamtuam taiphiat nading tua ciang hi cih ciang, tua khit ciangin a, tuma kal khat, kha khat maw bang maw a tua DC a, a press conference uh a bawl ciang, tua ciang hi in bang ciang hi zo ding, bang ciang amau i gimna hi ding cih pen, task force ahi ciangin a tua pen a hun khat kipat hun om in a, bei hun om in, tua khit ciangin a report dingin a tua tungah pen koici sep ding cih pen, a tungsiah hong puak to in a hong maban hong zom kha tam maw. Tua hi in tua ciang zong tampi a zopna ciang om. Ci ciang na ni kei simna ciang a maw tua. Tua dan hi ei, lungdam ei, Sia Tuang. Aw, Pu Suan Kim in a tua tawh kisai in a, amau i kizop dah against ci diam Kawlte pau le tua tawh kisai in a, hi USA zong lunghimawh, USA gam mite zong a thuak kha tampi tak na om. Tua kawmkal in a Sente zong hi a bangbang le tua Kawl kumpi in zong a lau lam uh maw, bang ci dia amau i tetti, a tha tetti khat pi si ding na a om maw tua a DKBA te tawh a omna khawng tawh mai khawng tawh inn hoih pipi, building hoih pipi khawng suzan uh cih khawng om in a, hih ci a sang lam in a ngaihsut hi leng, tua ngongtat galkapte pen a kihel, tuate i phalna mah tawh tua Sente ei tawh a makai lamte a kihel uh suak ei tak ciang a, hih tungtang a nang, hih USA kumpi i tua Pu Do Khup hong gen tungtang in a thi yauh Kawlte kam mah kawm hi leng a thi yauh zo diam, a thak tuam zo diam, Thai gam, Thai gam ciang bel nidang in a USA kumpi, USA a ding in Thai pen a kinai mahmah dan, Kawlgam khawng dangte tawh tehna na hi ciang in a, hih Thai gamgi sunga ahi na vai uh, bang ciang in a phattuamna om zo ding hiam, hih gam mite zong a tuak ahi ciang cih khat, tua vaisang, Pu Kim, Pu Suan Kim in a nong kum thei diam? Australia gamah gang om in a, tua gangte pen tua nung deuh sung teng Australia intelligence in man zo lo ahih cianga US FBI te huhna ngen in, tua cianga FBI in a tua gangte i kizop theih nadinga app khat bawl in, tua app pen a sim tham in a lawmte i invite tungtawn bek a kihih thei in, tua teng tawh ahi pen FBI te le Australia te nasep khopna tawh Australia te gang teng pen a lunggulh zau khopuk man zo cih tua pen ken hoihtakin sim ngei vengin. Tua lo khonsa hun lai zong America in tua dan ma a tup hi in. Khatvei bel Thai tawh deihtaka a nuai phei uh pen khonsa a masa khauh masa bang bel man zo lo mawk ahi ve ua. In tua le a kimat sunsun ciang la Thai sung ma zong a Thai government ngiat in khonsa tawh kimel theih ta kawikawi zel ahih cianga a tawpna khonsa bang hi leh, thong sunga si peuhmah lo cih bang. Tua hi in leitung i cih bel kizop siamte pen gam hoih khol lo na kizop siamte pen lemlem dan in mu ing. In tua Laukai lian bang kei muhna, muhdan tuamtuam bel om dingin kibang kim ken cin. Laukai tawh, Suikuku tawh, KK Park tawh, hih teng thum kei muhna ciangah minthang sa ing. A innte a lote zong en leng hoih thei lua hi mai. In, nasia thei mahmah a billion, tuate leng kilam nading ngiat zong a billion tampi a sum bei. Tua ciang America a sum bei, tua hi, Treasury Department te na genna vua a tawm pen billion 10 bang American ten zong sum bei. Tua banah Zomi ten zong bel million bang hem khat bel puak le kilawm maw, LSAC cih tungtawn khawng bek ahi zong maw, cafe cih ahi zong a tuamtuam tua tungtawn in zong puakna om in teh, tuate zong scammer te bel, a pi taktak te bel, hua ci lel in teh, tua cianga Laukai ahi zong, Suikuku ahi zong, KK Park ahi zong scamming tawh kisai a pat tung lam uh Philippine cih khawng ah zong hi. Tua ciang Philippine a ten a lem phat nawn loh cianga a scam bang ia uliante tampi tak khawng a kimat zawh cianga Cambodia cih khawng ah, tua ciang Cambodia khawng pan a tun ei Kawlgam nesat ah tua hi, i Kawlgam siat tung tua nang lut phei hi. 1027 operation lian bang ahi leh Kipzong le Khuaizong bangin ngaihsutsak ing. Kipzong le Khuaizong bang ka ngaihsutsakna bang om hiam cih leh, Ta'angte cihte, Kukante cihte pen amau zong, autonomous ahih kei leh gam khat sovereign state hi phei zong autonomous zong lunggulh. Tua kawmkal le Kukante mah Min Aung Hlaing tawh kizom Kukante, Zong Tui maw, Zong Wan maw, cian lian kengin tuate sunga Laukai om in, tua Laukai pen nak khuapit lua, Mandalay khawng sanga thupi zaw pek. Tua ciang tua lian pen Sente na Min Aung Hlaing kiangah a gen det, a tangtung lo ve tua le ci a, 1027 operation a hong kisem khia in, tua pen a semte pen Kukan cih khawng, Ta'ang cih khawng, AA cih khawng hi in. Tua tungtawn a ka et ciang kei bang kei muhna dan ah scam te pen, Sente zong nuai, American zong nuai. Tua hi in, Suikuku bang hi leh nung deuh a, bang hi leh Thai kumpi tawh sem khawm, Kawlgam tawh kisem, deihza Kawlgam in sem zo lo siang lel tai cia Thai tawh sem. internet khak, tua khit ciang a meilai khawng khak. A yang a Shwe Kokko te KK Park tawng in amau le amau a generating diesel tawh set khawng hi. Tua khit ciang a bang ahi ua Starlink khawng lem lel ciang a lavan to. A nunung ciang a tua pen hong kilem nawn lo, Elon Musk nangin hong awk pian tai cia tawm Elon Musk in Starlink cable khak. In tua bang teng tawh operation pen nasia tak a tun hong hoih in hong kizom thei in. Cih dan in mu ing in ka US in a sep nop level sem zo sa ing. Kawlgam zong tok nuam taktak le tok zo lai in teh, a hiang amau a ding a tok tak maw, tok tak lo. US ten tok tak sa ngiat lo Kawlgam cih dan in ken mu ing. Kawlgam pen US ten a tok a tok sak ta lo. A hiang a tua billion hon khat pen pammaih sa. Iraq Kawlgam US in tok tak a sak dan pian a, a tok zong hi kha mai thei in teh, a hiang tu dong ciang research a met dek suai nai lo, kum 100, tu zah kum 100 ciang zong a datsi teng uh, a ngah teng uh gawm to le a sum bei zah a cin tam kici nuam pian lai ci leng maw, cih dan in mu ing. A hiang tawm muh dan tawmtawm um in teh maw. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Do Khup in a tua tung tua foreign policy vai pai ta ni in a, ahi zongin a tua i kikupsa teng lakah khup nop na neih leh, tua tawh hong pan inla, foreign policy ah Pu Suan Kim in a na tawlngak sungin a, Pu Do Khup in a, hih Trump government pen USA zong a tamzaw in a, Pasian thu mah tawh kilam cia, thuman thutak tawh kilam cia, tua ciang nunga i holimna tungtawn zong Conservative Party kici liang a mate, ရှေးရိုးစွဲ party mate, tua kici liang a hi sam napi in a, amau i foreign policy te study ka na bawl ciang no i nong gen ding uh ka lunggulh pen ken tel siang lo ahi zongin a, ken no kong gen sang a study ka na bawl tak ciangin a, Ukraine te bang hi leh amau, tua bangin a Putin in a 2022 khawngin a va sim phei hi kei leh, Russia te sanga nuclear khawng hong nei dek ta leh leitung sumpiang lah hong hau lua. Naupang thugen leng a, bawlung suih vek a zong Russia te sanga khup lel uh a gam uh a neu hang maw ci ni. A na khempeuh ahi tak cianga a Putin ahi cih pen tuna tamzaw in a, i hi ci ngaihsut in zong Christian gam hi zaw leh kilawm maw, Ukraine bang zong a, i et tak ciang a. A tua hi napi in a tun hih Republican government, Trump government ci dong i et tak ciang in a, tulai media khawng i et tak ciang in a, a thuman ahi thuak zaw Ukraine te lam sangin a, a gamte uh pia zaw hen la, gal veng zaw le cih lamsak a, hih tulaitak လက်ရှိ USA government a kibawl pen nang dik mah na sa hiam, ahih kei leh ahi USA det na Pu Suan Kim hong cih dan USA pen i phattuam nading le khua lam sangah focus lua hi ding hiam, thuman dinpih nawn lo hiam cih dan khat in a, na study kha ing in tua pen Pu Do Khup in a, na suahtak dandan in a tua amau i, tua a masa pen Ukraine le Russia kikal a USA i kumpi foreign policy hong gen inla, a masa lai bang Democratic te level galvan zong huh in tun pen galvan mawkna huh lo ding, NATO te leisak ding in a tua teng pan a pia ding cih dan te pawl ahih tak ciang a, i hih Pasian thu tawh, in God we trust ci zen a, Pasian thu tawh a ding kilam gam le kumpi constitution khat in a, hia Ukraine te mawhna a nei het lopi khat i thuakna teng pen Kawlte pau le မျက်ကွယ်ပြု ci ding mah tua dan khat a omna pen Doctor Khup in a nang i research ahi zong mate tua dan a nang lai lam le tua politics ရှုထောင့် ahi zong a tawmtawmte tawh nong kum thei diam? Biakna lam Christian i perspective i gen ciang khat, nam khat dan ngom lo in a nawngkai zelna ci mai leng refugee lam bang ahi leh, mizawngte, cimawhte huh ding cih pen a liberal lam zaw deuh, a ming lai Protestant lam zaw deuh in Catholic Charities cih dan maw, Episcopal, Lutheran cih dan lamte in a phuaisik nei deuh in tua teng tungtawn mah in a zong US a kitung tampi tak kiom cih dan in Evangelical lam, a Baptist lam, AG cih dan pawl mate, SDA lam cihte pawl in a refugee awkhatte pawl khawng tam na buaipih khol lo dan suak pawlin pawlkhat ten gupna thu khawng na buaipih cih dan kibang het lo in US pen Christian ngam i cih ciang zong buai tampi tak om. UK zong pawlkhat mi kinialna om maw, Orthodox zong na tam in ah, Zelensky bang ahih leh evangelical pawlkhat teng pen hong sim maw, ahih kei leh tampi tak zong that hi cih bel X tung khawng zong kinialna om zel tu dong mah. Russia zong Orthodox dan in a Christian dan mah a Putin zong a kinei dan in ahi zong a zuaupi hi Christian te hong ngawh khat hi cin Christian i cih kua hiam cih zong a nawng kai. Palestinian a zong Christian tampi tak ngom in a Bethlehem kim khawng mah ahi in a ahi zong evangelical lam pawlkhat a diakdiak a dispensationalist lamte bang hong hi leh a Jews te mah Pasian i tel tuam cih tawh kipum up kei cih dan a tuamtuam ngom dan hin. Tua hin US policy pen a huampi in ah US interest, US i lunglut cih thu hin ahi zong khiat le i sepnop dan bel kibang lo ding dan hin liberal lam zaw deuhte le establish i cih a lai hawl deuhte in ah mi tawh sem khawm ding, ahih kei leh one world government cih dan in ah Bill Clinton lamte pawl maw in UN lian sak in ah one world government kipawl khawm ding na sem khawm ding na tua dungzui ah cih dan om. Ahi zong Republican lamte pan in ah a right wing a khauh pai zaw deuhte ahih leh a diakdiak in ah Israel bang ahih leh a billion zava 130 maw 40 maw cih kim tu dong bang a na kihuh khin dan in tua teng pen tu na kisam nawn kei cih lam a mu zong pawlkhat om in ah a UK huhna ahi zong khat limlim pen a gal lam limlim pen sawh lo ding, US first i ciangin a ei lam cih dan a ngaihsun om. Ahi zong US pen super power ahi in a ciang le a tuamtuam ah i interest a omna zui a pen va sep loh ding pen lettuih taktak a lem lo cih dan ciang tawh zong hong sem zel dan hi in ah a beisa hun in ah million 300 maw Pu Tham in bel khat vei 500 bang, billion 500 bang ci liang kei ven mate UK huhna i ci sam a. Tuna huhte dan ahih leh US i galvante EU in ah Europe in ang le in ah tua dungzui ah UK khawng tung zel ci dan hin. Trump in ah a gen zel bang hawkhat in ah hih nuclear war kideih lo ci dan in ah gal kisim ding in ah tua kin in ah sipuai hong hoih lo ding in ah tua dungzui ah election ngom leh tua pen tua laitak a sem president te pen bel lel hamtang ahih kei leh tua party cih om ahih ciang tua pen lettuih taktak a bel lau veve tek um aw tua hin. Tua khit ciangin ah Russia pen a thahat in a thahat a zote pawlkhatte bang in ah hih kitupna khawng mate wrestling kibuanna khawng ahih kei leh MMA bang ahih leh a hat khat pen a champion khat pen Pu Tham in ah gen kei liang in ah a den ciang tua pan a lel leh a zo khat pang kik hi, pang kik pai hi cih dan pian hi. Pu Tham bel a zo lamte le thahat lamte zong bel a deihna ciang khat om hi ci mate amah tua lam sang suak hi in ah a thahat lam Putin tawh zong pen ahi khuakhap ciang hong hi kei leh leitung pen bang ciang siakhop zo ding nuclear hong om leh sipuai a kipan ci en in ah tua teng mah zong lunghimawh veve dan suak ding in ah gen baih het lo maw. Tua khit ciangin ah US in ah zong va zo gawp ding nuclear bang hi leh US lah ahih kei leh pawlkhat in tamzaw a nei khat pen bel a hoih khot khat ciang kisiasak ding in ah tua ciang taktak pen bel kuaman zong ki-ut taktak lo ding lettuih a maw. Tua hin a haksapi khat suak hin a gen baih in ah Europe te zong gen ngiat gen ngiat sam in ah lettuih a kawngphe taktak ding pen Trump i tung mah tu zel ci dan in a gen bel baih in a sum le pai huh ding i theihsa dan mah US in ah 38 trillion bang leiba nei ci mai leng deficit ci ziau leng maw leiba i ci ciang kilunghimawh thei lel in ah ei mimal leiba dan bel hong hi sam kei in a thu tuam khat ci ni tua pen topic dang khat hi in ah lettuih taktak a baih sam lo ahih ciang tua kawmkal ah pen a thu a haksakpi kawmkal ah va nih zel va sawh zel va pressure va pia zel cih tungtawn a ngom in ah tua ciang pen zong hong sem zo veve dan in ah kei bang a cian ni tungah pen Ukraine le Russia vai bel thukimpih mahmah lel ing cih kei muhna a maw tua val a zong lettuih taktak in a bang cih tuan ding cih kei bang a lettuih taktak a hoih zaw ding na theih uh leh hong ngen un a za nuam ing ci. Ci dan hong hi zaw ei, lungdam ei. Ok, lungdam peuhmah ei Pu. Pu a tungtang ah, i thulu mah khen lai kei ni na Pu Suan Kim in a, nang muhna panin a maw. Bena kei ka na study vai ka cih, no nong gen theih nading uh a, thu kong honna dan khat a, kong pulak teng tungtawn le tua Pu Do Khup tung, hong thu lui tungtawn in a mipite in, hih ci zaw deuh le telsiam in ci, ci zong nang i dinmun panin a nong puppih thei diam? Dena Khristian le Khristian lo cih tawh kisai khat a ka gen nop bilbel a bel, hih leitunga buainate pen Abrahamic faith, Pasian neite buaina vive hi cih khat tua gen nuam zaw ing. Gentehna-in, Islam le Khristian kikal zong pen Abrahamic faith, Abraham suante upna kituhna ahi zong a tuamtuamte hi. Tua lo galpi khatna zong tua banga upna neite sung mah buaina, galpi nihna zong tua bang mah, Cold War zong tua bang mah. Tua khit cianga Ukraine le Russia zong a nih a Orthodox khat, Orthodox a diaka Orthodox lama i et ciang bang Russia Orthodox nuai mah om uh hi lai Ukraine te zong. In tua suhdawng pen lam khatah pawlkhat bangin hih atheist te bangin hong gen bang lak cianga Islam pen biakna gilo pen a zom Christian a ci uh hi. Tua dana credit bel hoih phal lo ci mai ni maw? In atheist te lampang pan. Ahi zong tua Ukraine le hua Russia tawh kikal a kei tongtatna dan hi le bel, amah Ukraine le Russia tawh kikal pen dena a foreign policy a en kik leng America in a a totpih masak pen isolationism kici in a, tua isolationism cih sungah gamdangte na gamdang phot uh hen la, ei sung phot ni cih a zat uh hi in. Tua ciang tua khi pen lempha lo hi ve aw cih tua teng tawh kal, bangci dia leitung kipawlna UNO cih khawng kibawl in. Tua banah a zom beh pen, President Truman Doctrine kici in a, gamdangte i dian zawh kei le zong diang kei ni in, ahi ciang khat, democracy le human right a hanciam gam a kisia dingte panpih ni cih tua tawh Greek khawng, Turkey khawng nasiataka, President Truman in panpih. Tua kibehlap in a Eisenhower hun ciang bang hi leh Middle East pen Soviet Russia khutnuai a tut a kia ding pen Eisenhower in phal lo. UK le France te thusiam lohna tawh Middle East khempeuh, Saudi Arabia, Iran, hih Muslim a kici khempeuh pen Soviet Russia lamah puk hanhan kei. Tua lian laitak sawnsawn a piantit le, England in a Egypt do sawm, do sawm lo lai, do khin lai. Hin tua pen US in khawlsak in cih bang. In ka gen nopna, galvaite khempeuh pen leitung a paidan pen, communist cih leh, Western philosophy, democracy cih, ahih kei leh republic hih kikal hi ci-in tua bangin la ing. Tua hi in, tu lian laitakah Russian communist pen tua zah pi a thupi lo ahih cianga Trump i lunglut pen lakah Russia om nawn lo. American foreign policy sungah Russia pen bangci dia a lauhuai pen gal, a lauhuai pen kidempih cia kimu nawn lo limlim. Tua ahih cianga Crimea a la kik a, Donbas a la kik zong 28 point ah i et cianga pen tuate a sum zonga pen, US buai lo. Tuate sup hanga Russia pen Sen i dinmun tung pak ngei lo ding cih pen US in mu. Tua cianga US i concern pen, Sen in Taiwan la ding bang hileh Japan in a ding ngam ding hiam cih khawng hi zaw, hi dan a mu kai ve kei bangin maw. Japan in a ding ngam ding hiam, Okinawa, Naha cih khawngah US galkap pen 25,000 om inah. Okinawa bekah Japan buppi ah 50,000 val om. South Korea 25,000 bang om. Tua lo Philippines ah lawlawse om lo. Ahi hang Philippine island neuneu, Taiwan tawh kikal island neuneu airport te kipuahpha kik ahi ve, US tawh Philippines tawh zatkhop dia kipuahpha in. Cinopna Japan pana a kituaksuk Taiwan panga Philippines a tuaksuk Malaysia, Malacca Strait dongah pen hih suk khempeuh pen US le a lawm a gualte let ahi ve. A kikala South China sung pen Sen in tun deih taka island khempeuh, tuikulh khempeuh, vanlengkuan tawh, deep sea port tawh, a tuamtuam, a galvan kholna tawh koihsuk dimdiam na hi ve. Hih teng i et cianga pen big threat, a buaihuai lungkham dinga a ngaihsut American pen Russia pa lo cih dana ngaihsun kai ve. In nuclear tawh kido cih pen MAD kici in a, MAD, Mutual Assured Destruction. Nuclear i hih kihih limlim leh nang zong kei hih ding, ken zong nang hih ding, kihih tuaktuak ding, sikhawm ding cih ciang ahi ciah tua pen nuclear tawh leitung gal kido lo ding cih pen mi a tamzaw in ngaihsutsa. Tua hi cianga Russia te kizat theih luatna tulai dinmun hileh om lo. Economic power lian nawn lo, nidang dana lian lo. Tua gam neute tawh teh leng lian lai, ahi a nidang banga lian nawn liang lo. Tua ciah Russia pen thulak lut lo. Tua hanga Russia bangin zong tuni a genkhiat au au pen Trump i ngaihsutna ko met nading ngaihsut hi a cih lela dan piana Trump in zong tua ngaihsun tawh kibang dektak zong ahi ciang om lel. Tua ngaihsun kei in tua le US in nusia siang sitset mah hileh zong nung deuh khat lai-a zong Saudi Arabia kimuh dinga Europe te kiconsult lo, Europe te kihopih lo. Europe te kihopih lo cianga Starmer te, Emmanuel Macron te buai in a ei teng Europe deihtakin ding ding hi hang cia meeting a bawl uh leh a thukhupna uh pen US backstop kisam hi, US lo tawh piang kei cih thukhup veve uh ahi ve. Tua tungtawn a en leng Europe te i galvan khempeuh kigawm le US te i khut mecia cih dan ding dinmun a om lai ciang vua. Tua cianga Europe te pen Trump in pen thulak a koih lo. Banah England ahi le bel a tuam, Europe lakah a tuam a US in deal in a, UK bang bel, sorry, France bang bel US in thusim lo banah France te zong pen US muang lo a, a dian zawh a sawt lo a. In a tua bengteng bialbual tawh i et toh ciang pen bang hiam cih leh Trump in Ukraine nusia hileh Europe te a pek kangkang hanga, a pek bek mah hi dingin bangmah pi tungtuan lo ding cih pen Europe ten zong thei. Zelensky in zong thei. Tua kawmkal Ukraine pen corruption a dim a dim. Nung deuh ma zong hileh, nungkal mahmah zong hileh, Chief Minister, Chief of Staff a inn kibuluh, a sum guk teng kidawk, ai cia khawl ta mai. Cih dan Zelensky mahmah zong tua nang om ding e, dictator cia Trump in zong a hi ek ai Zelensky ngiat zong maw. A hang pen election om lohna pen dictator mah hi lo na hiam cih hi na. Emergency a ya election bawl lo cih pen bang cia excuse hi na ai zong a. Galpi nihna hun nang en ong Churchill te le Attlee te, Charles Attlee te power kilaih buang hi ven. Zelensky zong bang hanga kitelna bawl zo lo, dictator hi mawk lo na hiam a ci uh a song mah sau ai ve maw. Tua bang tawh i et kawikawi cianga Zelensky a dinga a tel luat ding tam lo cia a tawpna Ukraine te tawh, aw, US in bang nusia e a cih kawmkawm mah vua, US lo tawh piang kei cih mah a gen uh kul zel. TV mai-ah pen US lo tawh piang kei cih uh kul. TV om lohna pen, aw, US in hong nusia e a cih uh kul hi cih tua a kilang thei pen ne kei gen theih tawp hi inteh maw. Kei lungdam in a, tawm nong i next thului ding zong hong gen to cin lungdam peuhmah in a. Tua hi Ukraine tawh a policy uh hi ciang ci le, gentehna in a, Pu Do Khup in a, tua Taiwan tawh Japan tawh, tua ciangin a China tawh kikal a hi gam i policy uh i gen ma in a, tua Pu Suan Kim i hong gente lak panin a ken kong dot nop khat in a, a lem kei leh lah tua hong comment kei leh lah nang suahtak dan nan ci ni in a. Hi Europe gamte le Germany a diakdiak in Second World War a gal lel teng ci ni maw, Georgia pia teng, Japan cih khawngte pen a USA te in a amau i thukhun ngiat ah gal pen va do thusit, mate, mi va do thei lo ding, amau le amau bek khukhan pai khun defend bek a om ding cih khat a thukhun uh na koih un a. Tua kawm mai no a USA te no amau i tua ding khawng a va hu in sum zong kumpi tawh a bawl na vai uh pen a tua dan a pai hi napi in a, a tu ciangin a gentehna in a tua Ukraine dan in a Taiwante bang zong Senten ah vauvau in tua Ukraine tungah tua Pu Suan Kim hong gen dan bang lian hi leh mailamah Taiwan bang zong a USA tungah za a za a kinga ngam mawk ding uh hiam? Tua dan in ah hong om mawk leh a Putin tawh kiho dingin hong thu hong ki, dena na no te hong gen mah a kikhel ziauziau mah bangin ah a nidang zah in Taiwante zong USA a muang zo nawn tam? Ahih kei leh Japante zong bang zong, tua ciang Germanyte bang zong, kan na study ciangin a no a telin hong gen zaw la. Amau a tua dan a, a USA te na hih lam pana galkap va koih in tun ei mite bang Germany khawngah USA galkap va om. Tua teng huhau a nuclear khawng na hanciam lo a galvan uh a budget te tawmtawm na hi uh na. Hih ci galvan lamah strong het lo, mite khauh het lo. Hih ci ciang ei Kawlgam khawng tawh tehna khauh in cin hia. Hih Sen le Russia te khawng a kalteh khop ding a, a kidempih khop ding uh a. Hih NATO te pen tua Pu Suan Kim hong genna tungtang ah na khauh khol lo mawk in hih USA tung mah kingaina. Gentehnan USA in nusia le Zelensky bang, Ukraine bang zong sun kal zan kal khat a Russia te nuai a tung thei thei ding. Ci dan ei tak ciang ah hih tua galpi nihna gal leuh vai tungtang ah hih USA te tawh a kidilna galkap mun tawmtawm a koihna teng le tua khit ciangin ah tua Taiwan te a dingin bangci dinmun om diam? Japan ten tua Taiwan nai a tua rocket khawng hong koih ding cihna huhau in ah Sente hehna teng tua teng hong kaikhawm uh la, Pu Do Khup a lem bangbang na mipi i theih cian ding. Hih bang pen mipi a ngaiten zong, dena i kikup masak pen USA gam i immigration vai le Zomite i kikal hi na. Tuna hih amau i USA gam a om Zomite zong hi ta leh hih bangin ah USA te thu leitung bup level in i kikup tak ciang ah Kawl media khawng pan le a dang Mang media khawng pan i ngaihngaihteh sa in ah hih bangin ah a telkhehte in ah hong ngen ding cih knowledge hih ZIUSA media platform panin maw, PAC, Political Affairs Committee panin ah theih ding. USA te i politic cih khawng Sente ah, Japan te ah hong kihel kim tai tak ciang ah tua deihna hi ci-in ah tua hong pulak sawnsawn un. Tun ah Pu Do Khup in ah tua teng nong kuppih nading in ah a lem bangbang in ah maw, na suahtak dan in ah hong kuppih o le hehpihna tawh. Sipuai lam in ah en le hang in ah sum mah kisam in, hih ngam khangto lamte i kumpite i sipuai i ci mai leng amau pen tax la suak ai maw, tax kipia in ah tua pen amau a zek khia dan suak in, budget pen kilimit den, kicing zo lo den in, koi lamah pai ding ci dan suak in, a diakdiak a socialist democratic lam a diak in ah Europe lam i theih dan mah in ah, benefit hoih zaw vaw tuate in ah khasum zong tam ci dan phial in amau tun zong US bang ahih leh galvan bang hi leh trillion dektak maw in a huam in a gen leng billion 900 kim bang kum khat ah a zat den hi in ah 700 khawng pan in ah a zat zawh sawt mahmah in ah, US i zat zah pen a nuai a teng kigawm le zong tam zaw cih dan in tampi tak a tam dan hi in. Ahi zong tua pen food stamp khawng a zom ah a tam pen Medicare lam zong hi in ah billion 800 kim khawng dan hi in. Ahi zong a ngalvat lam tampi khiam in ah Medicare lam deih takin hong sem in ah food stamp khawng bang khawng hong hawk khat leh pen Europe lam mah hi leh tampi tak a nuam ding cih dan hi in. I sum zek nopna lam kibang lo dan suak in US in ah galvan lam hahkat in ah tua hong hihna zui leh tua khit ciangin ah mihaute zong tam tax lo zaw deuh in ah innovation i cih khantohna lam mete IT lam a kipan a tuamtuam research lam bulphuh in ah tua hang mah in ah zong ngalvan Israel khawng mah tawh kipawl a ngalvan lam ngal lam hong hat in ah tua dungzui mah in ah hong thahat mahmah dan hong suak in tua teng mah bulphuh toto, tua dungzui mah in ah company lian teng mah a thupi teng mah US bulphuh mah hi in tua hang mah in zong super power hihna hong len khop dan suak in. Europe pen a beisa hun ah US tawh population zong kikim phial, hauhna zong kikim phial hong hi mah leh a buppi in ah maw. Ahi zong a beisa hun teng khawng pan in ah tulaitak bang hi leh GDP bang hi leh 20 kim a om in ah, US bang hi leh 30 le cih khawng dan hong om in amau a galvan lam a zong khan ding ci sam in ah Pu Trump in gen zel in ah hong baih lo, sum kilimit veve maw, kithukim zo lo cih dan in tua. Tua hang mah in ah zong tua khat. Tua khit ciangin ah Sen hong khang in ah Sen pen a democracy gam dan bang sam lo in ah a budget tua zah kikoih a ci sam hang zong ki-um khol lo maw. In nunga i theihsa dan ding mah in ah amau CGP a khawng hi ciang hong nasia mahmah, AI lam khawng tampi tak hong zang. Taiwan leuleu a zong pen a za khai nung lian zong kikhial thei zel in ah 60 maw bangzah maw 65 tua kim hiam maw khawng pen Taiwan i chip tungah kinga dan na hi ve maw. Hi a tuamtuam hi Intel, AMD ci dan a min neite in amau pen min zong nei khol lo in ah zong healthcare khawng a kizang chip te maw, a liante a nasiate mass production a ding pen chip a kizang lai in ah. Tulaitak a Ohio State a governor candidate ahi Vivek, US president a ran ngei pa bangin ama gen kei tel na dan a bel. Taiwan pen tu ta ding in ah haw khat zang nai kei in ah chip pen tungah i kingak nawn lo ciang tua bel buaipih nawn kei ni ci dan in. Chip i tungah kingak lai mahmah dan suak. Tua khit ciang Sia Kim i ci dan a zong ahi rare earth mineral zong a diakdiak a, a refine a, a puahphatnate ah 90% bang Sen i tungah a kinga lai dan ahi cia tulaitak pen Sen pen kihehsak ngam het lo maw, rare earth lam le chip lam hi in ah tua pen hong bulphuh dan suak hi in ah. Russia pen le US pen sipuai lam a bel piai bet kihi ngei khol lo in ah, sitzi lam hong zaw pian maw amau bel 4 trillion khawng dan, 3 trillion khawng hi in ah hat ngei sam lo ahi zong communist teng a bang teng le BRIC khawng pan zong kipawl ngeingai ciang a tua khat pen buaina khat. Tua khit ciangin ah denga i cih dan a Russia buaipih lo ding zong lah EU zong US tawh hong kilem kei le zong lah tampi tak sup bek tham lo a, a minam vai le a tuamtuam vai zong Western i power khat pen hong om in a huampi khat a hong kithuah lo phamawh in amau ngam ngei hong hi mawk in a tua pen nutsiat taktak ding a zong US a zong a diakdiak a US a bangci dih amau mainstream lam a cihte a i kei le pawlkhat bang le huam hong nga bangci liangin a maw tua tam lamte a zong hong baih lo. Cih dan hong hi kei in ah leitungah pen kidemna tuam ngalvan lam kidemna om, chip lam, AI lam kidemna hong om in tua pen Sen le Sia Kim a teng hong hi in US Sia Kim i gen dan ah US i interest zong zia lam teng mah om, Sen i tung mah om, focus om, Europe lam lah kinusia thei lo. Tua khit ciangin ah sipuai zong lah khan lo lah phamawh ci kei in ah tua teng bangci dih hong lem tuahtuah dan in ah hong baih lo veve dan maw. Tua dan in ah mu in tua in ah sipuai i hoih kei le zong research lam galvan lam kikhan zo lo, tua lam khan zo kei le zong tuate kilemna hi in ah tuate i thahatna zui in ah zong mi tungah thunei zawhna le hamphatna hong om zel cih dan in tua teng hong hanciam kawikawi, hong behlap kawikawi, a kidem kawikawi i leitung tu laitak i dinmun no, i geopolitics kei muh dan tua dan teng hong gen. Ngai lungdam ei. Lungdam pak mai, theih huai thu tampi tak hong hawm sawn cin. Tuna Pu Kim Pu in ah, Pu Suan Kim in ah tua teng mah tungtawnin na muhna tua i thulu i vai tawh hi in ah tua mah deuh tua a behlap dingin ah Trump i a tam masa lai in ah Sente tawm khat hong hi pial leh galvan te, vanleng pua tembaw-pi khat pen South China Sea khawngah Trump in paisak zel le Sente ai mit deh i cih a bang pian tawh kibang e tun tua dan khawng lah hong om nawn lo hiam cih khat Sente nidang sangin ah a hu tawn hong ngaih zaw tawh kibang e. Tua kawmin ah Pu Kim Pu in ah tua Pu Doctor Pu in hong cihna teng tawh nang i muhna dan maw, point of view teng nong kuppih zo diam, i mipite i theih ding maw? Tua lian a bel en zong bel telgawp pengpang la om tuan lo cio. En a huampi in bel hileh hih Sen pen 2007 in zong hat khin. Tun zong hat. A taktak a lel amau zong a hat. A kimuang sim peuhmah uh hi. In kei bang zong ka gen theih zel, YouTube khawng ka gen theih zel khat hi na. Amau kimuang peuhmah. Kimuang peuhmah. Tua Dongfeng 17 bang pen hypersonic hi na. Amau a nei masa. Russia sang zong nei masa zaw. Bang hang hiam cih leh tua bangzah nei cih bel kithei kei na hiang. Tua Dongfeng 17 bang pen a genna uah tun US i ICBM i cih nuclear lotkhiat nading intercontinental ballistic missile te pen, tuate pen hypersonic speed ahi ve, Mach 20 bang hi liang. Ahi zonga tuate pen a kap nading mun, a sawlna munah va pai geugeu ding kap ding hi na. Tua modern hypersonic a cihcih tua pen glide it, a kalakah a kapkhia ding a dawn le tua awn ding cih kidanna tua hi in, tua pen Dongfeng 17 pen tua kici in. Tua bang khawng tawh Sente maw kimuang peuhmah dan hi. In, tua le Dongfeng 41 cihte khawng maw, intercontinental tuate. Amau bang kimuang kei, J-20 ci leng lah Senpi mahmah. Tua khit cianga Sente i galvan hoihna themceng kidawk kiauvatna pen India le Pakistan kikalah, bang ahi, piantitte i Rafale, 4.5 generation Rafale, assault Rafale pen Sente drone, Sente bang ahi ua surface to air to air hiam maw ten kapkhia ziau e maw. En cih khawng tua neuhneuh teng tawh pen piantitte galvan leng bang a mat a kia hi. In cih ciang tua i gen ciang pen Sente lauhuai hi a kici bel hi tuan lo. US in bel thu a sim pha nai lo a kei bang a tuat hi. In tuni ciangciang US in pen thu a sim pha lo. Ahi hang hong paito le bang hun ciang khak zawh loh hun om ding cih pen tua lunghimawh. Tu laitak lianin pawlkhatte bangin Japan le Sen bang a kido hileh Japan in sawtpi, sawtpi tak nang zo lo lel ding kici. Japan pen cikmah hunah la zo pak tuan lo ding kici e ve, Japan sung lian bang. Tua pen a yang tua bel a gente gen dandan hi mah in cin tua amah theoretically kici na. Ahi liante hi lo ahi ciang. Khatna amah Japan i cih pen a tawntunga kum amau emperor lai bekbek zong 1900, galpi khatna ma deuh banga Russia in a nitumna lam gualzaw lo veve ci-in nisuahna lam a nuai phei sin le lel phei veve. Tua pen Japan te galvan hoih neih teng pen Russia na thei lo ahi cianga a kido a do fial uh le lel veve ve. In tua hun sung pen Japan in zong Korea, North Korea, Manchuria hi Sen gamte khawng luh hun in Russia in zong luhsuk kitel siam lo, bania no kuan ei uak kici tuak pian hi lo dia. In a kido vial le Russia in Japan le lai ve. In ka gen nopna Japan te pen Sente i simmawh theih luat dingin om pakin um tuan keng. Tua banah tun Japan te zong kilimgin mahmah. Amau i tua a khat sawm uh GDP pen a diaka spending pen bang hileh leitungah tun tu laitak US ten billion 900 kim, Sen ten billion 260 kim. Next Japan ten billion 200 phial kim dong ciang amau hanciam sawm hi in. Tua dah taktakin hanciam level themcik balance zaw et uming. In tua taka ka gen nopna pong khat a bel bangzah taka Sen in Taiwan la nuam, bangzah taka tua lak nopna pen Japan in le Taiwan in lunghimawh. Tua ciang US in pen tua Taiwan pen nutsiat leuleu ding a lem lohna ciang kei ngaihsutna pongah om. Khatna Ukraine ahi le pen European te maizumna hi inah US maizumna tampa khol lo inah Taiwan hi le pen US maizumna hong pa. A hang pen Taiwan pen US i dalsa hi inah a kipat pan. Ukraine a cih le bel US satkhap, US i satkhapna pan hong piangkhia gam hi in. Ai kei le nidang amau sovereign state mah hi na hi veve in. Ai zong tua pen thu tawm khat in Europe te maizumna ban koihsak phot ni inah Taiwan lian cianga a tuk siang dingin US in thudon lo hileh tutan kum 60 kum 70 dal khinin tutan tan ciang dalpih lo maw cih khat bel zumhuai inteh. Tua mah bangin Japan te a diaka tua Takaichi ahi a, Prime Minister thaknu tu laitak bang rating hoih peuhmah inah 2001 khita rating a sang penpen Japan te muan penpen makai hi in. Khangnote bangin deih ci taka deih bang hang hiam cih leh national security pen thupi taka serious taka la hi, muanhuai hi cih khangnoten tua taka tua banga mu. Tua in Takaichi i dinmun lian pen kei bang a tawholh pen Trump hi a ci nuam a zak ka zak hi kei. Ahi zonga Busan ah Trump a pai lai-a Xi Jinping tawh a kimuh ma a a zan hala Takaichi tawh nasia taka thu kikum cih bangteng kikum in thei lo. Tua khit cianga hih thu teng piang hi na. Taiwan remark te pen hih thu teng pen tua khita piang, October 30 khita piang ahih cianga. Tua ahih cianga Takaichi tawh Trump pen nasia takin thu bel kikum cih bel mu ing. Tua banah nunglam pekpek in zong Russia te, sorry, German te i Article 26 pen Trump in gen ngei khol lo ahi ve. German te i bangci le gal pan lo ding cihte pawl Constitution Article 26 sungah om in tuate pawl Trump in tua za gen nei lo. Ahi hanga German, sorry, Japan te i Article 9 gal pan lo ding cih pen Trump in gen den hih pen fail kei. Japan in tun a gei-ah a lauhuai gal nei hi, a kipat kul hi ci ci. Cih ciang bel US i policy a diaka Trump i foreign policy lianah Taiwan bel vei hi cih khat kei ka lungsim a tua lut peuhmah pong ven maw. Ok, lungdam ei, tuni tak i holimna mahial lamah manawh ni na. Lungdam ina tena Pu Do Khup i hong kupna tungtawna geopolitics cih pen tua hiah mipi in zong a theisa tampi tak om ding, thei nai kei uh teh cihna zong ZIUSA in hun bei lianga hiah i chief guest te ciala thu hong kigen hi tuan lo na. Tuampi om ding ina i kim i pam tawh khangnote zong na ko dana hampian date zong ina i theihna kibehlap nading ina ci hi na. Hih tua i gen Ukraine kim, Russia le tua ciang Japan, Taiwan, Sen cihte pen tuipi tawh a kizom pian hi a, geopolitics pathuai neingan ci ci hiam tua i lei a kinai bilbial teng hi na, a kikhen thei lo. A lauhuai mahmah bang lo khat ahi ci vat thei thute sung teng hiah i chief guest te gen ina amau i kanna tungtawn, amau muhna tungtawn a hong kum hi na. A met dok pang ni na, ahi geopolitics a thupi dan khat ina, ahi zong ina i lungsimah thu hong suah kei leh hong kum kei leh lo la tua pen i thului dingah zong gel kha lo napi a ina, hih Dr. Khup ina geopolitics nong cih tak ciang nung ina hih PAC tunglam mah pan ina India pana i zahtak khat hi Professor Kham Khan Suan maw, Professor Suan No tawh ka kiho nong hih geopolitics vai aman hong focus mahmah ina. Bangci in na sang uh hiam, na suahtak kei le gen ning, hih mipi mai gen ning, na suahtak kei le no thu ci ni hih pen nena cih bang kisawl thei lo ahi zong ina hih geopolitics tawh kisai ina tuni tak i kikupna thu ina USA i politics le immigration vai ahi zong tua ciang foreign policy vai i kikup ina Kawlgam vai bel pha lo ahi zong ina hih ZIUSA i cih pen kuama party le kuama hiam tawh i om lo, non-profit organization hi a, hih teng pan ei suak taktak a gen hi lel ina kuama guptuam paihtuam a nei hi lo. Gentehna na Zoland ahi zong ZRA ahi zong kuama peuh tua hoih zaw, tua hoih zaw cih pen hih ZIUSA dinpih hi lo. Tua ciang ina Democratic te hoih zaw, R party te, Republican te hoih zaw cih zong ZIUSA in tuate pen a ngaihsun hi lo ina, i mipi a ding ina a kisem hi a, tua dana media platform pan i gen tak ciang ina hong gen nung hong gen pai muh dan hi lel ina, ahi zong ina tua kong dot ding pen hih geopolitics tawh kisai ina nung ina Professor Kham Khan Suan, Professor Suan No kan na dot leh hih tawh nakpi tak hong gen ina, bang hang ina ka thulu ah nong kuppih theih ding uh leh maw, thulu ah pen amah ka dotna pen bang hang ina hih Kawlgam ah hih zahtan a ngongtatte pilna sangpi lah om lo a, gentehna NUG bang hi leh mipil misiam vive hi in, bang hang ina hih tan vei a kia zo lo hiam ci ka na dot leh aman geopolitics hi in India kumpi, India bang zong democracy father ci ding maw, democracy phahkheng, Asia gam sungah democracy a lian penpen le a lawhcing penpen, a khangto penpen hi napi in bang hang a aman hih bang ina ngongtatte gum mawk hiam, galvan puak mawk hiam ci ka na question hi na. Tua khit tak ciang ina NUG makaite ina hih Europe lam le USA gam khawng hong paipai uh sang ina Sen kumpi na lungkimsak le uh, dena Pu Suan Kim hong gen a, 1027 lai ina tawlkhat Sen kumpi ina Kokante le TNLA te, Ta'angte tha hong piak uh leh Muko ciang tungsuk uh a, Lashio khawng hihsuk ahih tak ciang ina hih NUG makaite ina bang hang ina hih geopolitics i cih i gam ei tawh kisukhanna munte ah hih lo hiam ka cih ka na dot mawk leh aman bel India kumpi pen khangto nuam mahmah i tak ciang a, Doctor Khup hong ci mah bangin ah, ama sipuai nak et lua i tak ciang a, Kawlgam democracy a suah ding san aman hih ama mai a Sente le USA te a pha nuam hi. Tua i tak ciang a, aman Kawlgamte pen hong it a, democracy i sutsa amau khantoh ding deih lua hi ci a hong dawng ek ven. Tua khit tak ciang Sen kumpite bang hangin ah NUG nusia a hih American khawng ah hong tai mawk hiam ka cih leh, Sen kumpi pen tangtawn a kipan communist ahih tak ciangin ah, a democracy deih ta ding hi in ah, nawk theihna dan om lo sau in ta ci ven. Tua tungtangin ah, geopolitics tungtangin ah Kawlgam a dingin ah tua, bangci dia tawm khat dok nuam hi ciang, U Zo Khum mah in ah nangmah hong, ahi mah ci ni maw, geopolitics a thupi dan tua teng a kivawh khai ciang ah, tua Professor Suan No ka na dot tungtang dan nang comment na nei dia, nong kumpi dia, tua nang muh dan ci ni. Kicing peuhmah in ah, nong hop sawn lungdam ei, ahi lua hi. Sen pen GDP, economic output ci mai leng, thahatna lakah Japan sang zong a hat zaw ta. A gam in en leng Japan sang hau zaw cih theih dan nai mah awl gen leng. Ahi zong a mimal a kipan leh, Japan mah zong kiom nuam zaw ding dan hi in, a lina bang dinmun dan suak hi in. Tua khit ciangin ah Brazil khawng zong ngam lian. Ei, a sitawng Asia khawng zong Indonesia bang hang i ASEAN zumpi om hiam cih leh, a hau pen hi mawk hi ve Indonesia. Ei, mawkmawk a mau, Malay khawng zong tampi taka a bubu o tawh om hi lo hia cih danin. Ahi zong a gam hi a ni tawh hi in, Tauchin Huan Nguai khawng ahi leh bel, Singapore khawng hat zaw in ah, ahi zong Singapore zah li val, zah nga bang phial, zah thum kim khawng bang hiam a mate in, Indonesia bang a lian zaw ahih ciang a, tua hang mah zong ASEAN zumpi zong a na om cih dan kei telna ciang dan hi in ah. A man lua hi. Sen ten zong amau i, ahi lo, India ten zong a thahat nading dan hi in ah, tu laitak bang ahih leh, 7% kim khawng a zong a GDP khang cih dan, ahi zong nung deuh bel bad news om deuh cih dan hi. Tua hi in, tu sung teng bang in ah, Pu Trump in ah, Samaria khawng a gensiat ciang, amau zong hoih takin a awk khat ngam lo, ama cia hong gensiat gawp ciang maw, i kam tu zong i gen thada in ah, ei dinmun mah zong suak in ah in. Europe lamte zong pen hong senpi lohna ciang zong om sam in, geta bang Elon Musk bang ahih leh, EU pan kikhen gawp un khawng bang ci kei mate, zani hiam aw khat a, X a kikhenna hi in. UK khawng zong lah hong taikhia sam in, ahi zong a huam khat ciang kipawl in ah, amau le amau pen bang ci dia kipawl zo, visa khawng zong kisam lua kiteng thei cih dan hi in. I communist khawng bang khawng hoih het lo hi kei leh, ei Asia lam teng zong hong kipawl thei hen la, deih taka hih leh pen tua pen a nuam mahmah ding hi in. Tua khit ciang i Kawlgam mahmah zong maw, i kitottot pen a sawtna ciang ei hamsiatna hi in ah, min zong hong enpi khol lo dan ahi maw. Pu Trump i a gente pawlkhat pen man mahmah in ah, ei a pan a mante mah zong na kisa mawk ahi ve maw, i hihna khat mah hi in. Tua in ah geopolitics pen hong siam ding uh, Western lamte mah ei sang hong masa zaw in, tua pen hong hih zaw leh bel a lem hi in, ahi zong ei teng kimudah in, i kimuhna nading in ah, Western lamten bawl hi a ci phial zong om in, a manna ciang zong bel om in teh, ahi zong i pil hun leh tua khit ciang i kisapna zong i vengte mah zong kisam in ah, i mipih ASEAN lam teng mah zong kizom leng tua zong pen a lem ding dan hi in ah, hong lem ding uh. Amau a ding bek hong cih lenlan uh pen bang pen, Sia Suan i gen pen India bang man mahmah napi in, ahi zong a huampi a GC a ding pen, i kipawlkhop dan in ah, i sepkhop leh bel tua pen, a gam nai teng mah maw, a hoih penpen ding in a mu ing. Tua hi in. Baih bel baih kei leh kilawm maw. Pu Kim Pui in ah tawp khak nading in ah tua geopolitics vai, nang i muh dan Kawlgam politics kong vat ang in ah, hiang tua bel, i thup nading suak in cin, comment nop na nei hiam, nang i suahtak dan dan ni tua pen i behlap pak. Mipite nong zang nop sa veve ding leh, Doctor Khup in ah, hong pankhia i tak ciang tua tengah zong ahi mah leh telsiam ding, tua i tel loh mana zong ahi ci pian i ciang i zahtak mahmah Kawlgam a politic leader te maw, i muan mahmahte i dinmun zong amau khial maw, ma dik maw ci bel gen thei khang ahi zong na tua geopolitics siam in kimawl siam hi leh i dinmun khat a om thei ding cih khat teng khat ahih ciangin ah nang comment om dia Pu Kim Pu. Leitung pen a huampi a thuman kideih tawh kibang hi na hi hang a, thuman a cih pen a tamzaw in ah a kiteh ciang a, hih a ding a hoih leh, a huampi a hoih leh tua pen a hoih hi cih bang dan. A diak a ei a ding a hoih pian a leh tua pen a hoih hi cih bang dan hi na. Thuman a kici veritas a cih pen bang hiam cih va debate phot ding dinmun hi in, tuni dong ciang sang a pilna nei mi minthangte, thutheite zong veritas a cih na ngen zong pen bang hiam cih amau zong na buai lai phot e cia, tua ciang a India in a ut ut gamta in tua pen ama dia thuman. In Manipur a buaina nasa tak a om in, namneute kibuai in, biakinn kihal in, tua pen Modi bangmah pau se lo. A man man sa mai, a hang pen Hindu te na thuak lo ahih ciang a cih bang. Kawlgam ah mi tampi tak si in, inn kihal in, tua ci kei in tua ciang a amau a galvante uh a nengnengte zong, Russia pan a direct pai lo teng amau kiangah a bawl tampi tak om lel ahih ciang a va puak cih bang. Bangalore ah nasa tak a galvan kibawl. Russia gam a galvante tampi tak kibawl. Tuni mahmah zong US in F-35 pen India te leisak nuam. Ahi zong a hua hun pekpek pan a, 62 kim khit pek pan a Russia te kiang a huhna a nget a kizop suak uh tuni dong ciang Su-30 cih khong ahi zong galvan tampi tak India nuam tak a license nei a kibawl thei. Tua ciang tua pen US in F-35 pen India va bawlsak lo ding. Tua ciang a i ngahna lamlam a kipai hi mai va mihingte maw. A lemlemna kipai tun, nung deuh phuang hi leh 2015 lai a NCA kici a, in Nationwide Ceasefire Agreement cih khat om in. Tua mun a CNF ten bangmah gamtang lo napi in, Kawlgam naingan yi lut nuam ahih ciang a, lemmat thu hi lel, thukim hi pong ahi ve. Tua leh tua thukim na liang dingin, tua bang a ceasefire liang ding kua tawh kikap hi a, kikapna om kilkel lo lemmat thu, thukim. Tua pen geopolitic koi tak a lut thei amau, a lut theihna mun tak a lut ahi ve. Lem tak a lut in a, mi teng a pattah theih teng pattah mengmeng in, khenkhap theih teng khenkham in, Falam bang hi leh khenkham in, a neuneu teng panpih in a, a golzaw pen sit in, tua ciang a Zomi leh khenkham in, a golzaw deuh teng, okay, bania om in, tua ciang kipalh neuneu, palh zihziah lian e cia, tua laitak a CNF in nop tak a gamtang. Tua lut pen ceasefire lut sa hi napi in, tuate nusia a, a khun yi om ciang a, galkap do dan lulu na kinei. Tun lah Lian Mung Sakhong, Doctor Lian Mung Sakhong te khong zong amau kudai mah zong tun zong a khawl kik mah hi ta mai. Doctor Sasa te khong lah khem thuak cihsak mai ding maw, amau kizawh dandan. Ahi zong ka cihnopna, Kawlgam dinmun a pen a baih lua om lo, gam hoih ngei lo. Kei muhna le kei telna diang ciang bang hi leh, Aung San ngiat cin pen democracy a cih limlim a deih a deih lo. Deih lo lua ahih ciang a, khote bangte khong a sil a sil nuam masa mi hi lo. Tua hi in, nitumna lamte tawh a kimuh ding a poimawh mahmah ciang na ngen zong pen ama thu a kimuh nuam masa lo ciang, U Nu ngiat mah tawh hoih tak a kizom a, nitumna lamte tawh a kimu pan. Tua hi kei leh, ama ut taktak pen communist sin ding a Shanghai paito king pen, Shanghai tung zo lo a, Japanese te tawh kituak a, Japanese lam, fascism, Japan te tawh gam a pangkhawm. Tua hi ciang a party khempeuh pen anti-fascist cih khong pen hong kipan nepnup in a. A tawpna amah pen thankhik bang a vun khelkhel, vun khelkhel ahih ciang a Kawlgam pen democracy ngah ma na ngen a, founding father pa pen hong si hiau ahi ve. Tua ciang ka cihnopna Kawlgam pen democracy deih lo gam hong suak ngiau in, Aung San Suu Kyi in lungsim takpi tawh deih. Ahi hang a tun ama khang na ngen hong tun pen democracy taktak Kawlgam ah kingah lo hiau. Tua pen a bang hi ding, ei zong i gen ning tawm in, a Kawlte mahmah lungsim takpi tawh amau ngiat in hong deih le a nuam ding hi in. Amau pen inn sung ciang khong a kuang let bel ciang khong a lok ciang bek hi in a, lamgei taktak ah Tainta teng le Kawlte hon khat ahi samang, Kawlte tamzaw dek suai lo. Tainta namte mah tamzaw. Tua ciang Tainta teng i tawlan zih peuh hong suaksak uh in a, a tawpna mualtung mite tawlan zih peuh suak ahih ciang a tawp ciang a galkap i makaihna democracy dante mah pai kik zel kul den kei. Democracy taktak pai thei lo ciang democracy dan 2008 constitution tawh kituak kilawm democracy dan, galkapte a nawngkaisak khom lo ding democracy dan, galkapte gilbem a tung lo ding, tansuite guh le tangte a kipholh lo ding democracy dan, ci dan peuh hi mai in i Kawlgam la kihamsia hi mai lo ding maw? Cih bangin ngaihsun ing. Okay. Lungdam ei le, hong en khempeuh tungah zong lungdam in a tua thupuk nadingin a Pu Suan Kim hong genna tungtang in a nung in a dena kong gen Professor political science tawh PhD a ngah Professor Kham Khan Suan in a zong ama i gen le a dang scholar khat i research a bawlna Kawlgam democracy pen singkung bang hi leh a zung om zelzel napi in zung thuk ah tum suk lo in a leivial a kizam ahih tak ciang a, puk kha pahpah hi. Mipi i thuneih na dan khat mipi zong dikpi in a, kitom zel in zong lawhcin hun nei napi in ahi zongin a zung thuk kha zo lo hi ci-in a, a dang political science scholar khat in gen cihna tawh tua Pu Suan Kim a hong kituak lo ahih tak ciang a maw tua hong behlap ning in a nakpi tak lungdam in a, gen beh nop tu laitak i tuni tak i kikupna gen nop lah hong suak vat lo a, thusukna gen ding hong suak omna Pu Do Khum le Pu Suan Kim ahi zong. Om vat kei leh, hih tengah mipite hopihna kawm in a kam vaikhakna den a cih mah bang hih ZIUSA Zomi Innkuan i cih pen pawlpi khat a hi lo, beh khat, phung khat a le khua kipawlna khat a hi lo maw? Kuamah i ukna nuai om lo Zomi khempeuh community i tak ciang a kuamah deidan lo. In a hat om ding, a niam om ding, i Zomi pom dan a zong a khauh deuh om ding, a nem deuh om ding, party i deih kibang lo ding phamawh lo. Ei i Zomi i hihna tawh a kipawlna i tak ciang a kuamah aituam neih theih hi lo ding a, makaite in a, a hunhun in a thukhun kibawlte tungtawn in a hih bang in a a kikalsuan to in a, tu, policy bel khat le khat a semsuahte i deihna dan, gentehna in hih PAC ah a tam, beisa tamte i sep dan le tu laitak a semte i deih, kalsuanna hong kibang lo ding ahih hangin a, a thuguipi ahih leh kuamah kideidan lo a, mipil misiamte in a inntekna hong nei ding tukum dekdek bang ahih leh, tua kilunggulh ahih tak ciang a, Pu Do Khupte zong, Pu Kim Pute zong in a, mailam ciang zong, hih bang na pil na siamnate uh mipi a ding nong hop zelzel uh leh mipi in zong tua mah bangin a ZIUSA a beisa in bangbang na mu zongin a, tu na kawh bangmah kideidanna om lo hi bang, i ummawh dan a R party, D party te tawh a buai ding hi Zomi Innkuan hi lo. D party te i innpi hong hawh le zong R party te hong hawh theih nei ding a i hanciam khop ding hi, i phattuam nading in a, i identity mahmah zong D te nong thei ta ai le R te nong theih nading in a hanciam khawm ding hi hang cih lamsang ah hi dia. Tua ciang a, peace and reconciliation zong kifocus mahmah hi. Hong tung ding, Topa in hong thukimpih le 2026, February 18, 19, 20 Zomi Nam Ni tawh kituak in a Kuala Lumpur ah peace conference kibawl ding a, International Zomi Peace Conference kibawl ding a, tua teng ah zong tua nidang, i Kawlgam vai tawh i kitelkhialhna tuamtuamte zong pau a kaih tawh unau khat i kitelkhialhna tuamtuamte, i scholar te mah biakna makaite ahi zongin a, NGO lam a makai teng tawh kilutuah in a kilemna pen hih ZIUSA inntek sem hong bawl ding hi. Tua ciang ma hong panpih un, mipite in kitheikhial lo ding, a kitheikhial sa teng zong lei le ha zong kipet thei mate, i kitheikhial sa teng zong kilem tuah kik ding hi a, innkuan khat hi a, guptuam paihtuam a nei thei ngiat lo ding a, hi a makai masate zong a na lam uh ahih tak ciang a, Zomi tui hel loh cih bang le a tuamtuam a nem om ning, a khauh om ning, tua teng mah pen, a khauh teng bek kipawl nading cih zong hi tuan lo, a nemte zong a khauh theih nading, kitheihsiam nading cih tawh kalsuan hi ciang hih bangin a mipil misiam micing Pu Do Khupte, Pu Suan Kimte zong tuate ah zong ma nong panpih na, mipi in zong nong theihsiam nading uh a beisa in zong Dr. En Note zong thu hong gen khin, tua dan mipil tampi tak hong gen khin. Mai kal ciang a lem le Saturday or Sunday khat zaw zaw, Saturday hi zaw khan cin tu laitak Germany ah Hamburg University ah researcher postdoctoral tawh lai hilh a pai kik, Professor, Reverend Doctor Professor maw, tua Cin Sian Khai in a, hun hong piak zawh leh Peace and Reconciliation thulu tawh tua ban kipai ding hi cih ZIUSA pen mipi a hi cih tua teng kam hong vaikhak ning in a, tua tawh tuni ta i holimna a hial bawl hi ni. Nakpi takin a hun manpha hong pia hi Chief Guest tegel Topan thupha hong pia la, mailam ah zong na hun manphate uh kong ciah lo takte nong piak zel nading uh le mipite in amau i thugennate tha pia in ah, tua ban ah kithapia sawt ni. Topa in ah nong kipiak khatna tungtawn in khut sung vai le no i business nasepna vai ah maipha hong ngahsak ta hen ci in ah ZIUSA PAC aitang in ah thungetna maw, tua tawh hong khum nuam ing ei le, nakpi takin lungdam. Hong en khempeuh zong nakpi takin lungdam. Mailam ah ZIUSA tawh khut kilen in ah kuamah kideidan lo in ah kalsuan khawm ni cih tua teng tawh tuni tak i live mansak ni, nakpi takin lungdam hi.